Hej, isiginnaartoq, tallimanngornerummat aqqusaaq aallarteqaaq. Pisarnertullu saniatigut SMS-ikkut peqataasitsinerit ingerlatissavagut. Tassani 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqut 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqqut 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsineq naappat 1717-imut SMS-ersimasut akornanni eqquisut nalunaarutigissavagut. Eqqaamallugu Tusass kontuit immersimanissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Sapaatip akunneraasiit taamaaserikatappoq, unnummullu aallakaatitsinitsinni aqqusaartussarput tikinnikuummat maani peqatigaara, neriuppuullu ilissi isiginnaartusi aamma peqataalluarumaartusi. Maani aallakaatitsivimmi pulaartoq annerusumik sammisussaagatsigu, ilissilu pulaartutsinnut apeqqutissaqarussi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV iserfigeriarlugu peqataasinnaavusi. Aallakaatitsinitsinni videonik nuannersunik qujanartunik takutitsisartussaavugut. Aallakaatitsinerlu naammassiartugaaleriarpat aqqusaartorput sukisaarsaartilaarumaarparput. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarisi peqataalluarisilu. Unnuk mannalu aqqusaartorput tikilluaqquinnariarutsigu. 3911 Sisimiuninngaanniit tikilluaqqorujussuarsiuk Kaali Qujagisaq Olsen. Ja, tamassa. Qujanaq. Qujan. Naalarput Sisimiut Tusaataat 93 megahertz. Kaali, tikilluarit Nuummut. Qujanaq, qujanarsuaq. Sisimiuninngaanniit tikittupajuuvutit. Ja. Kaali Qujagisaq Olsen, immaqa ingerlarsulinnginnitsinni. Soorunami sisimiormiorpalulereersimagunarpunga. Sooruna Qujagisaq? Tassa Qujagisaq Sisimiut Tusaataani aallakaatitsilersarnermit aallartippoq. 97-imi Siivaar Olsen una Qanoruumi studiaviartiusoq. Bingotoqartarnerini Sisimiut Tusaataani utoqqasaat akunnerat aallakaatinneqartarami. Taava aallakaatitsinermi tassani anaanaga peqataasimagami. Taavalu Siivaaqqap anaanaga aperalugu meeraagallarama angerlartukkuluugama. Soorlu taamak nassuiaappaa anaanama. Taava anaanama aperisimagamiuk anaanaga: Soormi Qujagisamik taasaliinnarutsigu, suleqatigalugu qujanarpallaaqaaq, kaffiliuttarpaatigut, spuuliparnik killuassagut killortarpaat aallakaatitsi tassa. Qujagisaq taava anaanama raatiukkut angersimagamiuk, lokalraatiumi toqqaannartumik. Tusarnaartut tamarmik tusaasut. Taamaalluni Sisimiormiut tamarmik Qujagisamik ilisarilerpaannga. Massakkut immaqa isiginnaartut tamarmik tassa sineriak tamakkerlugu immaqa tassa Qujagisamik aamma taajulerpaat. Immaqami tassa tamarmik nalunngereerpaat. Taamatut ilisaritittarpaannga. Suu. Aap, Qujagisamut inuulluaqqusilaarusukkussi apeqqutissaqarussiluunniit Facebookimi quppernerput iserfigeriarlusiuk piareersimavoq, kingusinnerulaartukkut taakkua sammiumaarpagut. Kaali. Immaqa aallakaatitsinni Kaalimik taasassavakkit aamma Qujagisaq. Taakku, aap, ilaatigut immaqa Kaali Qujagisaq. Ja. Tassa nalunarumaanngilaq. Kaali, tassa aallakaatitsigaangatta inuttut ilisarititsinermik imaqartartussaammat meeraanerit, inuusuttuunerit, ullumikkullu inuunerit taakkua iserfigilaarumaarpagut. Ja. Immaqa siullermik assinik assigiinngitsunik nassarnikuugavit, saappallaannginnerani una siullertut immaqa eqqaalaarsinnaavarput, meeqqeriviit puigorusunngivippat, tassa eqqaarusuppat aamma uani aallakaatitsinermi. Sumiuna meeqqerivimmiittarnikuusutit? Meeqqeriviit Siisimiittarnikuuvunga. Siisi. Taava Siisi Haalip ataatungaaniippoq, maannakkut atorunnaarnikuulluni. Allaffeqarfittut sananeqarnikuuvoq. Sisimiuni ila? Ja, Sisimiuni. Tassani meeraagama kutattuusimagama. Taava tassa taama isillunga aliikkutarineqarluartarlunga inunninngaanniit sulisuniillu inequigineqarlunga allatulluunniit. Taava aliikkutaasimanermi immaqa qiimmaarallungalu ittuujuillungalu. Perussutigaara taamatut. Tassa, Siisi. Massakkut meeqqeriunnaarnikuugunarpoq ilaa. Taama allaffeqarfinngornikuuvoq attartorneqarsinnaasoq. Kisianni illortarsuaq atagaluarluni. Aamma Sisimiut TV ilaani tassaniippoq. Tassani tungujortoq. Ja, ilaa, ilisariartarpat. KNR Radio aamma tassani immikkoortortarfeqarunarpoq ullumikkut. Ja, imaattup Lundip. Frederik. Frederik allaffeqarfia tassaniippoq. Suu. Takuat. Qujagisaq assinnguamik nassiussinikuuvutit. Ja. Taanna massakkut takulaassavarput aajuna atualertoq. Annoraalerlutit qaqortumaarputit. Ja. Inequnartorujussuuvoq allanngorsimarpasinngilatit. Taamaappasippoq. Ullumi nujalerissimagunaravit nujatit allanngulaaginnarsimapput, naalinerusimapput. Taamanikkut Thailandimioqannginnami. Maannakkut Thailandimiut tamaat pillorpaanga. Una assi takusinnaasarput oqaluttuarinaarsinnaagukku. Taanna tassa atualerpunga folkeskolemi Minngortuunnguup Atuarfiani Skole 1. Taavalu meeraagatta najugaqaratta Kaassassuk Aqqusernga 5-imi naapeqarlutalu, Taani Aqquserngaani najugaqartut kisianni illugu qanillutik. Taamaalluni, taakku naapuutta illuani silataani assilitippunga taamani angajoqqaakka assiliiveqanngillat. Taava naapuukkugut assiliiveqarmata assilineqarpunga. Taava oqariaravit tassa Minngortuunnguup Atuarfiani atuarnikuullutit Skole 1. Sisimiormiunani peroriartornini kisianni Sisimiuni ilaqutaqarpunga arlalinnik. Ja. Skole 1, Skole 2-luunniit paatsuuttarakkit sorliup aamma sorleq? Skole 2 Nalunnguarfiup atuarfigivaa Nalunnguarfimmut qaninneq. Taseraluup qulaatungaaniittoq Nuussuarmi atuarfittut isikkulik. Nalunnguarfiup atuarfia, Skole 2. Skole 2. Taava Minngortuunnguup Atuarfia Haalip ataaniippoq. Skole 1. Taamaasillutit inissipparput una immaqa eqqartussinnaavarput. Nassuiaaneq pitsaanerusinnaanngilaq. Taava. Kaali, Minngortuunnguup Atuarfiani paasereerparput, meeraagallaravit qatanngutigut aamma qanoq akortaartarnikuusimanngikkunitsit, miloriuttaartarsimavaatsit. Taanna qanoq oqaluttuassartalik? Qatanngutima tassa oqaluttuuttarpaanga taamatut, Kaassassuk Aqqusernga 5-imi najugaqaratta illup mikisunnguugami sinittarfik ataasiinnaq taava ilaqutariit tamattaalluta. Taavalu angajoqqaakka sulisorujussuullutik aalisarlutillu pigamik. Taava qatanngutima paarinerusaraminga. Taavalu tassami pinnguaqatigiinnaavillunga. Inuusaralunga immaqa taama oqarsinnaavoq siniffimmut akorta. Imaakkamilu immaqa aallaamalaartuullungalu. Taanna tunngaviugunarpoq. Taamaalluarsinnaavoq. Atagumi uku qatanngutitit eqqaallatsiariartigit aallakaatitsinerup ingerlanerani kingusinnerulaamik qatanngutai aamma takulaarumaarpagut assikkut. Kisianni massakkut allarluinnarmik saaqqaalaassaagut. Facebookip silarsuani pisut malinnaavigilaarlugit ilaatigut aamma qujanartoqarlunilu tupinnartoqartarmat. Aallakaatitsigaangatta ilanngutassiaq qulequtaqartoq Aka Ivalu takusaqarfigisarpagut. Arnat marluk naapinnerminni ullutsinni pisut, soorunalumi aamma Facebookip silarsuani pisut, sammillugillu eqqartoraat. Unnuk manna Aka Ivalu qanormi taava eqqartugassaqarpat? Eqqarsarpasingaarami. Pasiassamaat Aki misissoriorik qaammatit naanissaannik naammassanersoq takuniarlugu. Qanormiippat? Soorlumi kaffi naammassasut, taava kaffimut sioraasalissaarnikuuriarama. Sioraasaatikka naammassapput. Taava qaammatit sinnerani naatsiiarsinnikkuma qaqorteqqasoq qanoq akeqalernersoq qanoq akeqassanersoq misissoriorpara. Kisianni taava naammassanngippata ilumut sulissanerpakka massakkut suna tamarmi akiisuunermi. Uummami maani aki ajunngillat. Takuiga avannaani. Uumma avannaani ingasassuarput. Amiilaan kiammaajun ikkussimagaa takulaariarlugu. Ila kalaallit qanormaa taakkua 28 meterseqartassagaluarami. Tassami peqarpajaarpugut soorlu taakku Neqi A/S-ikkut ullut 14-eqarpoq. Taava marlusikuit ajornavianngilaq. Immaqaluunniit. Ai, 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 taku, aana. Aki taku. Fadgutilitseqarisut 85 kroner. Kilita arfinillit. Aamma ajuku naakka kutilitsit. 80 kroner. Ja. Taamaani Nuummi pisiarigaanni qanormaa 50 kroner missaa. Tassa tamatuma nalaani. 30 kroner. Mi akisunneq. Aamma aana takuuk piske fløde. Litereq. 48 kroner. Ingasak. Taamaammat akisuallaarpoq. Ja. Namminersulertariaqarpugut. Tassami soorlu. Danmarki aqqutigiinnarnagu allaninngaanniit aqquteqartariaqaraluarpoq. Soorlu ilaa namminersortuugutta Thule ApS atorluarsinnaavarput Amerikamiit tikisinnaanngorluta. Akikinnerulaarsinnaagaluarpoq immaqa. Assaarsuarliaa eqqarsarsimavoq. Tassami. Allatut iliuuseqanngikkutta allanngornavianngilaq. Kisiannimi maani sukataarpugut, sukataaginnartariaqassaaq allanngortoqanngippat inuuniarneq tamaaniinniarut sukataassaagut. Tassami aap sukataassaagut kisianni imaanngilaq sukataarujussuarluta soorlu eqqarsaatigiinnarlugu naatitarsiguit maani sisamat 15 kroner. Kisianni immaqa avannaani naatitaqanngillat massakkut. Taamaammat Thule ApS aqqutigalugu naatitanik tikissisinnaapput avannaanut. Taava naatitat friskiunerussapput aamma atorluarneqarsinnaapput. Immaqa akikinnerullutik. Aamma ilaa oqartarput nakorsat ullut tamaasa naatitartoritsi peqqinneruniassaasi. Eat green all the time. Tassami. Taamaammat tassuuna nikagivaatigut. Naqisimalluta. Illit timersornermik. Tassami ima, tassami. Peqqinniarlugami utoqqaligumami peqqinniarlunga kisianni. Taamaammat. Nerisassat eqqarsaatigissagaanni inumerngit uffa maani peqqinnarnerpaasut. Suut? Inumerngit. Suummiaq inumerngit. Inuttortaleravit? Qaa. Naamik. Illit kalaaliminernik taasarpatit uanga inumerngit taasarakkit. Kalaalimerngit. Inumerngit. Inuiaqatigiit kalaaliugatta. Inuiaqatigiit inuiugatta. Ja, inuit, inuiugatta. Uumma kalaallit pingaarakkit aamma kalaalinngungajapput. Tassa, tassami ila inuiaqatigiit inuit iluanni kalaaliuvugut. Taava ajunngilaq. Soorlu kalaallinik imminut taalaartaraluarutta. Nunani allaniittuuguit oqarlutit Kalaallit Nunaanninngaanneerpunga nalussavaat suminngaanneertutit. Kisianni oqaruit Inuit Nunaanninngaanneerpunga paasissavaat sumiittutit Issittormiut. Taamaammat oqarusuttaraluarpunga Inuit Nunaat oqarnanga Kalaallit Nunaat. Kisianni ilaa massakkut inuusuttut oqartaramik, jeg er inuit. Uffa oqartussaallutik, jeg er inuk. Ii, aammami taakkoqarpoq. Kisianni eqqarsaatigaanni Inuit Nunaat, nunat issittormioqatigiit, taama immitsinnut taasarpugut. Tassa imaappoq Chukotkaminngaanniit Kalaallit Nunaat kangia ilanngullugu. Ilaa Rusland kangianiit. Chukotkamiit Alaska, Canada, Kalaallit Nunaallu. Taamaammat Inuit Nunaannik immitsinnut taasarpugut. Taamaammat Inuit Nunaannik Kalaallit Nunaat. Soorlu Nunavik, Nunavut, taamatut imminnut aamma taaguuteqarput. Taamaammat ajunngilaq uanga inuit akornanni kalaallimik imminnut taasaraluarama. Aammami paasinarpoq tassuuna. Ajunngilaq tamaaniarli paasinarpoq, kisianni aamma uanga imminut suli inummik taasarniarpunga. Tassa illit inoorusukkuit uanga kalaaleq. Aamma taava ai. Hans Egede eqqaassutissaa suli atatinniarpiuk? Soormi ajorami. Aju. Oo, Hansimik oqariaravit. Aap. Taannami Kaalip qatanngutaata uikua. Aap. Kaalip qatanngutaata uikua taanna. Aap. Hansi. Aap. Sunaaffa arnaasaq. Taama taaneqarneq ajorput. Qanormi taassagakku? Oqarsimaguni arnaalluni arnaavoq. Oqarsimaguni uanga arnaavunga taava arnaasimassaaq. Suu. Taava qanoq taaguuteqalissava? Hansa. Hansa. Itten. Hansi. Hansa. Hansa. Immaqaliaas. Ima Facebookimi officialinngortillivissava. Ila. Amarsertik. Ila. Akap Iivallu eqqartugaa nuannivipput aasiit. Ja. Qujagisaq eqqartorneqartoq arlaatigut ilisarnartortaqarpat? Ja, tassa akini appaasimanerit, imminut Appaasimanerit? Ja, akikilliisut taakkua akitsuutit. Nå, aap, taakku aap. Tassa sioraasat akikillimmata imminut inequgisut amerlasoorujussuanngussapput. Innippallaarani siorasilerluarani taava. Siorasilerluarpit? Aperaanni. Inequgisut amerlanerussupput. Qinninnermut siorasilerlualaartarpoq. Ajunngilluinnarpoq. Tassa ajunngilaq. Qujagisaq inuusuttuunerit taama eqqartulaartussaavarput. Taanna qilanaarilaarnikuuara tassa aamma oqaluttuassaqaruit qujanartumik. Ja. Immaqa kisianni siullermik assinnguamik takoqqaalaarutta illit inuusuttuuninni assiutivit ilaat aajuna. Illit aajuna eqisimaarneqarputit, allerpaajuvutit. Ja. Kikkunuku assimiittut uani? Assimiipput Talerperlermi Miki uanga sanilerivaanga, Jannip eqisimaarpaanga. Tunutsinniippoq Frederik. Tassa taakkuulluni 71-ernisaavagut. 71-ernisat. Ja, taavalu una isorlinnguaq avinngarusimalaartoq eqqaamanngikkigaana atia. Kisianni 71-ernisaasugut tassani ungdomsklubbip silataani assilineqarpugut. Ungdomsklubbimiittaqaagut taamanikkut. Sumiippa ungdomsklubbi taamanikkut? Skole 2 klubbiani. Skole 2 klubbiani. Skole 2 Nalunnguarfiup Atuarfia Taseraaliup eqqaaniittoq. Tassani ungdomsklubbertarnikuuvoq. Sulimi ungdomsklubbiuvoq ilaa? Ja, tassaniippoq suli. Sukorsit. Aap, Sukorsit. Taamanili Sukorsinik ateqarpoq. Takuat, assimullu qujanarujussuaq. Ja. Taava oqaruma nalunngilara oqaluttuassaqartutit. Isumaqarpunga taanna aamma qujanaq. Tuulluni inuiallu aamma tusartariaqaraat. Tassa. Toqulerpunga pai, toqulerpunga pai. Naa. Tassa taanna. Qanoruna taanna oqaluttuassartalik? Illoqarfimma meeraagatta aallaarsimaartaqqigatta assut aasaq naajusallugu Iqalunniarluta Napiarissani. Illoqarippassuit. Napiarissat. Napiarissat Kangaamiut Sisimiullu akornanniittoq. Tassa Itillimi ungasilaartorujussuuvoq. Taava Iqalunniareeraangatta Itillimut tunisisaratta, taavalu tunisereeraangatta unnulaannguaq kisimiinnerusarluta meeqqat. Taama pinnguartarfeqaraagut aallaarsimaartarfitsinni. Taamaalluta tassa tassani patronip, timmiarsuutip patronia. Taava aallartittaa taava illoqarfimma aqqaluusoraara. Qaartinniaraa avalluunniit pinerpoq. Itigaara imaattarpaa tiguutigalugu qaarami isikkannilu kimminnut aallarluni skuukka putullugit taqqamut. Imminut eqqorpunga, toqulerpunga pai, toqulerpunga pai, tupermuarpaannaq. Kimmikkut eqqorlunga ila, toqulerpunga pai, toqulerpunga pai. Toqulerpunga pai. Illoqarfimma suli ulloq manna tikillugu takugaangaminnga tassa, toqulerpunga pai, toqulerpunga pai. Ilisarnaatigisarparput taanna. Kammi. Imaallaammi aqaguani ulloq naallugu kakatsippunga. Kakatserujoorput. Nalunnguartarfiup ungasilaarami taavalu errorsisarfipput uffartarfittut taasartagakku. Ungasilaarami taava kakatsillunga tassa. Ingerlavunga. Kisianni unnukkuani, ualikkuani Sisimiuliaanneqarpunga nakorsiuttariaqarami taanna. Iluanut pulagami taanna aallartoq. Kimminnut pulalluni taqqamunga. Kammi. Suaqqanilli ukioqarpunga taamani. Tassa 1982. Hej. Ja, tassa. Ja, kakkailaanngilaq. Kisianni 71-iminngaanniit ukiut 10-illit 82. Tassa. 82, 83, taamani aamma KNR TV-qalersimassagunarpoq. 82-imioqqooqaaq. Nå, TV, Facebookilu akulerukkaanni videot arlaatigut eqqartorneqarsinnaapput. Qujagisaq illit Facebookimi videonik qujanartunik aamma arlaatigut naammattoorsilaartarsimassaatit. Ja. Ukua katitikkat Wheel taakkua isiginnaarnerusarpakka. Nalaatsornerinnarmi immiussat ilai, imminut quiasaartunngorlutik immiussat. Taakkua aliikkutarivaataartarput sivitsuullugu scrolleriortarpakka. Imagilluinnarpara kisimiinngitsutit. Ja. Tassa aallakaatitsigaangatta isiginnaartartut videoliannik takusaqartartussaavugut, ilissilu periarfissaqarpusi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV immaqaluunniit e-mailerput aqqusaaq aajusaq knr.gl videoliassanik nuannersunik qujanartunillu nassiussiffigissallugu. Facebookimi nuannerunnaassanngimmat videonik nassaarnikuuvugut aamma nassiussisoqarnikuuvoq. Videoluunniit takusassarput siulleq ima oqaasertalerneqarpoq. Kullorsuarmi tikeraarluta filmiliaq. Qimmeq imertinniariga ersigilugulu inussiarnersumik Nuunu Danielsen Upernavik, atagu video nassiussaa takulaariartigu. Ja. Ja. Idiom qujanarsuaq. Kaali Sisimiuni aamma qimmeqarpoq qimuttunik, tassa kalaallit qimmiinik ilaasa aamma taasarpaat. Illit ersigisarpigit? Naa, ersiginngilakka, kisianni aamma meeraallunga ataataga qimmeqarpoq angajullersatta paarilluartagaani, aammalu qatanngutima qimussiutigilluartagaani. Aap. Kisianni perorluarninni qimmit taakku peerunnikuupput. Aap, aap. Aammami inuunerat, passuaqarnikuuvoq. Uumanerat inuunerat tassami. Arfineq-marloriaammik sukkanerusumik. Joo. Inuuneqarunarami. Aap. Tuavi, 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 tuavi. Ukiup ataatsip ingerlanerani arfinilinnik ukioqalereertaramik. Qimmit. Aap, sunaaffa. Takusiuk, videop takusassatta aappaa ima qulequtaqarpoq, imaanna oqaasertassaqarpoq. Aajuna Sisimiuni palasip qaqqaani ukiup naalernerani aallartitseriaraluartugut. Qangattanngitsoorami uanga tinginnapajullunga. Pialu uangalu ajunngilagut, inussiarnersumik Nuka Olsen, Sisimiut. Atagu video taanna takulaariartigu. Assa. Palasip qaqqaa ulorianartorsuuvoq. Aappi. Oqaatigilaartarpara videomut takusatsinni inunnik ajoqusertoqanngimmat tamarmik ajunngillat, videonullu qujanarujussuaq. Kaali Qujagisaq, videomut takusatsinni inunnik ajoqusertoqanngilaq. Aap. Kisianni una takusarput Olsenikkut qummoroortarniarlutik aallartitsigaluarlutik qangattanngitsoortut. Ilisaraagit? Nuka Olsenimik ilisarsisinnaavunga arlaqarmata. Taavalu tassami ilimagisinnaavara taannaasoq. Taavanngaanniit. Palasip qaqqaa, aap, kisianni qaqinikuunngilara nammineerlunga. Aap. Nasaasaaq arlaleriarlugu qaqinikuugaluarlugu. Aap. Pukkinnerulaarami. Pallaarami. Naa. Kisianni palasip qaqqaa nuannarineqarluartuuvoq taanna qummukarfigissallugu. Aqqutaa nuannerpasittartorujussuuvoq. Ulluarlaanni qaqiumaarpat. Tassaasariaqarpoq. Qaatasiorluta. Uanga qaqinikuunngilara. Kaali, sapaatip akunnera aallartilaaginnartoq, tassa marlunngormat Facebookimi quppernitsinnut assit ikkunnikuuarput. Ja. Tassani Facebookimi malinnaasugut periarfissikkusullutigit ilinnut inuulluaqqusulaarusунngikkunik apeqquteqarsinnaaniassammata. Taakkualu isumaqarpunga massakkut sammilaassagigut, tassa apersortoqarnikuuvoq, inuulluaqqusisoqalaarlunilu. Sanganaq. Taakkualu saaginnariarutsigit, siulleq una Helena Maria Sørensen Albrechtsen ima allappoq: Kaalikasik uummataasaq. Inussiarnertuaannartoq ilakkuminartorlu, neriuppunga suli ukiorpassuit angujumaaritit. Taamak sulillutit ikasalaartuaannarnitillu aliikkutaasaqaat uummataasaq. Helena Maria. Ja. Suleqatsikkuit imaanartaatigut. Ja. Helena Maria Kasik. Taava Kaalikasiuvoq. Kaalikasik. Aap, aamma taanna Jensi Kasik. Sooruna qalaajunngitsusi. Sulisorinikuuarput Nunumik taasarpara. Nunu. Café Jasminemi timersortarfiup caféani suleqateqarama tassani. Taava Helena Maria, taanna Helena Maria Kasiugami. Taavalu qiimasuulluni aamma uattulli aallaamusoq qaluinnaavissoq. Aap. Tassa. Taamaalilluta Helena Maria Kasillu, Kaalikasillu. Aap. Taakkua. Nuannersorujussuuvoq suleqatigalugu, sullarussorujussuaq. Taava aajuna Suusimik atilik, Suusi Loritsa Ostermann, ilisaraajuk? Paniga. Paniit, okay. Paniga. Paniit aajuna aamma allassimavoq. Inuk nuannersoq, inussiarnersoq, ataataalluartoq, asannittoq. Sisimiormiut tamarmik nalunngisaat, inussiarnersumik Suusi. Ja. Ilumoornerusinnaagunanngilaq aamma. Taamaappoq. Ikinngutinnarneq inunnut tamanut kigisuuara. Ikiukkut matuneq. Aap. Ikinngutinnarneq taavalu naaggaarneq nalullugu. Aap. Naaggaarneq naluara. Ikioqqusoqarpat, susoqarpat. Aap. Ilaquttannut aamma tamanna sunniutilaartarpoq. Aap. Tassami sulinermik nappaateqalaarama. Aap. Taama oqarsinnaaguma. Aap. Tassami inuppassuit nalunngilaatsit. Ilaami aamma oqartarput soorlu Arctic Circle Race-imi ikioqataanikut suleqataasartut. Ilaat aamma nalunngilara allattoqarnikuusoq aamma Arctic Circle Race, Arctic Circle Race-imi inunnik tallimanik nalilik. Tassa. Tassa. Arctic Circle Race aallaqqaataani peqataaffigisarpara. Qaammatit marluk sioqqullugit aallartittarpoq piareersarneq piaqqatigut. Allaffimmi Jens Claus Lennartilu Kasik. Arctic Circle Race siulittaasua. Suleqatiga kammassavara ukiut 16-i, 15-i. Aap. Suleqatiginikuuara. Ukiorpaaluit. Ukiorpaaluit. Tassa raatiumi marluulluta suleqatiginikuunerup kisittarpagut ukiut 47. Ata ukiut, ja, qassit 30-nikuuna eqqaamanngikkiga. Aap. Tusaataata quppernerani takuneqarsinnaavoq suleqatiginikuunerput qanoq sivisutigisumik. Qatanngutigipajaarpusi. Tassa, suu. Immaqami ullumikkut inuuninnut ikaarsaaginnarutta Facebooki uterfigeqqilaarumaarparput aallakaatitsinerup ingerlanerani. Ullumikkut inuunerit tassa aamma pissanganartorujussuuvoq. Ja. Oqareernittut tassa nalunngisarpassuaqarputit ilisarisimaneqarluarlutillu Sisimiuniinnaanngitsoq. Qitornat avaqqunneqarsinnaanngimmata. Ja. Assinnguamik aamma nassarnikuuvutit aajuna takutilaassavarput asseq qulequtsersimaat qitornat. Uku ukua kikkut? Qitornakka tassa Talerparlerminngaanniit nukarleq Malik Ostermann, akulleq Susie Ostermann, taavalu Malu Ostermann. Qitornakka, biologiskiunngilanga angajullermut. Aap. Juumoorpara kisianni qalasialu kipillugu. Aap. Tassa qitornaqarpunga tallimat. Qanormaa oqartussaasunga tallimat taava. Pingasunik qitornaqarpunga, pingasut biologiskerinngilakka. Aap. Taava marluk biologiskeralugit, tassa imaappoq tallimaallutik. Angajulleq nammineq meerarinagu paasigatsigu aatsaat inunngornerata kingorna. Taavalu maannakkut aapparisara ukiut 15-inik ajornikuuvugut. Marlunnik qitornaqarpoq. Aap. Taava erngutaqartippaanga tallimanik. Aap. Taavalu panimma angajulliup aamma erngutaqartippaanga ataatsimik. Taamaalilluni erngutserusorujussuuvunga maannakkut. Aap. Assimi tassa qujanarujussuaq. Taava aatsaannguaq eqqaatsiarpugut taakkua. Assi takusarput taanna, aap, Chili Friday-kkunni tusarnaariarnikuullutik. Silataani assilisaq. Ajoratik. Timersortarfimmi. Chili Friday, tallimanngornerup unnuaani immaqa Ullukkut meeqqanut appisimaartoqarnerani, tusarnaariarnerani. Ariutsisimanngillat qujanarmi. Ja. Taava aatsaannguaq aamma meeraaneq eqqartoratsigu eqqaavatit qatanngutitit miloriuttaarisarsimasut. Ja, tassa. Taakkua immaqa kiinarsilaariartigit aamma aana asseq qatanngutitit, taava aakani issiavoq anaanannguarsi, ja, qanganngoreerpoq kisianni immaqa ilisaritilaarsinnaavoq illit una tungujortumik ilullilik. Ilullilik. Tassa kingullertigut anaanama uumanermini taasarpaatigut nukarleq, akulleq, taavalu angajulleq. Taava aleqara aaqqami taasarparput. Tassa uanga Karl Olsen, tullera Frederik Olsen, taavalu aleqara Rosa Fontaninngornikuuvoq, Olseniugaluarpoq. Taavalu angajullersarput Arne Olsen, biologiskiunngikkaluarpoq ataataava. Aap. Ataataga, ataatagivinni. Taava kisianni qatanngutigaarput. Aap. Anaanagalu Laura Olsen. Laava. Laura. Laura. Laavara. Laavara. Taama taanna. Torrak imaallaat aamma kiinnarsilaarpagut. Joo, aamma ilisarisimaneqaqaat anaanaga nuannersuugami illarumatooq. Aamma ikiuukkumatooq. Asannittut inuk. Kaali aalajaatsuugajuk tassa suliffippassuit suliffigisinnaasarpat ataatsikkut, inuttullu illit nammineerlutit immaqa piorsarfitit, ja, nammineq taama oqarpat, assigiinngitsut pingasuusut. Ja. Uanga oqaatigisinnaavara aamma tiggaliortoq, tiggaliortuuvutit, ja, aamma Sisimiut Tusaataani ukiut 15 sulisarnikuuvutit, ja, ullumikkullu kommunip sannaviani aamma aputaajaassuarnik, ja, gummikædenik tassa aquttuusarlutit. Piorsarsimanerit qanoq. Piorsarfitit taakku pingasut oqaluttuarilaarsinnaavit? Ja, tassa folkeskolemi atuarallarama J/Z-iugallarmat J/S-i. Praktikkeqqaarnikuuvunga tassani. Tiggaliorfik taanna. Tiggaliorfik, aap. Tusaamasaq, suu. Sandwichi tusaamasat. Tassa Jens Stockilu, Z Flylu ilinniartitsisoralugit tiggaliortutut tassani ilinniarpunga. STI taamani siammasissumik tunngaviusumik ilinniartitaaneq aallartimmat. Taanna aallaavigalugu. Taava 92-imi naammassillugu tiggaliortutut Holstebromi teknisk skolemi. Aap. 92-imi naammassivara. Aap. Taava tiggaliortoraarlunga timiusiortunngorpunga Aasianni. Aasianni mestersvenditut atorfeqarlunga, naalakkatut sungiusaraluarpunga. Tiggaliorlunga, aap, naalagaatut. Anguliivillugu Nuummut nooriataarpunga maanga iffiortunngorlungalu. Aap. Taava iffiortoriarlunga maani Sisimiunut uteqqippunga Tusaataanut suliartorlunga. Taava kingorna maanga suliartoqqippunga Nuummut, Nuuk FM digitaliseereriartorlugu. Aap. Ukiut marluk maaniippunga, John Olsen kingoraarlugu. Aap. Minidiskininngaanniit digitalinngorpaarput. Ja. Aallakaatitsineq. Taavalu pilerisaarutinik ingerlatsineq. Taamaaleriarlunga tassa meeraagallaramali aputaajaatertartunngorusuttuaannarnikuuvunga. Aap. Taava kisianni inersimalerlunga 51-inik ukioqalerlunga aatsaat angisuunngornikuuvunga. Aputaajaatinut kursusernermi storkørekortinut pitaarama. Aap. Arfinillillu angusiffigalugit assigiinngitsut maskiinaangisuut. Nuannaralluakkakka. Takuat. Sinnattutit upperiuaannarakkit tassa angusimavatit. Aap. Assinik aamma allanut nassaarnikuuvutit, aakkua nunarsuarmi tusaamasaalluaqqissaartut amerlasuullu immaqa ilisarissavaat. Nipilersugaat appinngikkaluarlugit kisianni aakkua inuttaat Smokikkut. Sumiuna assilisissimasusi? Sisimiut mittarfiani aallariartuunikuugatsigit, Sisimiut Teaterimi sulininni tusaamasat arlallit tikisinnikuuagut. Aap. Taava suleqataaffigisarakkit koncertini aaqqissuussinerni tusaataata aaqqissugaanni peqataajuaannarlugu. Periarfissaqarninni. Taava Smokikkut tassa tikinnikuupput taamani nuannerluinnartumik eqqaamanarput. Tassa qimussertinnikuuaa Kasiup, qimussimi ammukajaakkuni qimussertitsisuaq katataalluni ittukassaq nammineq annakannajaartorujussuunikuuvoq. Tusaamasarsuarnik. Taanna tassa puigunaatsippara aamma. Aap. Oqaluttuarisarmassuk. Eqqaamaniarigaanni ilarigunarpaat taakkua Smokikkut sorleq pineq naattoqartuaannartoq qarleeraqaannaavissoq. Nersuaangisoq. Suu, taamaalilluta tassa timmisartumik ikiveqqarleeraana, uagut tupalaarluta. Nå, ajunngilaq. Taava tassa tusaamasanik tikisitsisarsimagalusi tikeraartoqartarlusi aamma tusaamasanik kammattaartortarsimariaravit. Assit tulliat takusassarput aamma nunarsuarmi Kalaallit Nunaanni tusaamasaanerpaat ilaat aajuku aamma assiliseqatigisimavatit. Aperisariaqarunanngilanga kikkuunersoq. Ja. Tassa nipilersoqatigiit aajuku Sumiuna assersi? Timersortarfiup, Sisimiut timersortarfiata arnat atsiaartarfianni backstagerisarpaarput. Aap. Taanna koncertertoqartillugu. Aap. Uani assistentitut immaqa sulivunga qanoq, aap, siunnersortaallunga koncertimi aaqqissuussisunut aatsaarsuaq misiliigamik qinnuigimmannga sulisinnaanersunga. Aap. Peqatigaakkalu tassani. Takuat. Qarsukkut arlaleriarlugit suleqatiginikuuakka. Susi Quartumaajuna aamma. Susi Quartumut aamma liuartiunikuuvunga. Liuar, tassa taanna aamma kimittoorujussuorpasittoq. Tassa Susi Quartu aamma tusaataani tikisinnikuugatsigu Sisimiunut. Taava una qeratalaartuugami arnaq qanoq aaqqissuussaq ingerlanersoq suna tamarmi aaqqissugaasarami. Taava iseriartornermini tassa uanga paarisariaqarakku Peritsi ila liuar. Aap. Taanna iseriartortukassaalluni ila. Tassa uanga qerattaallugu. Backstagemut eqqukkiartorpara. Susi Quartu. Aallarnissuit tungaanut ernumassariaqarunanngilanga. Kaali, Facebookimi apeqqutit nuannerpallaaqimmat sammeqqittussaavakka kisianni samminnginnerani. Videomik allamik takusaqalaartussaavugut tassa aallakaatitsinerit tamaasa ilanngutassiaq qulequtalik Terlinga taanna aamma takusaqarfigisartussaavarput. Ikinngutigiit sumiiffinni assigiinngitsuni naapinnerminni annissueqatigiittarnerat qujanarsinnaasoq ilaannikkut eqqarsarnartoqalaarsinnaasarpoq atagu takulaariartigu. Utaqqikatallusi. Qangami naapilaaruk. Uangaana isikkiviga allanngortilaarniarlugu Brugsenip qulaani katakka massakkut. Hotelantiiminngaanniit maanga. Inoqatigummigu ilaa nalingalugit. Suu. Iluaallak maani qaangeriarlutit. Iluaq. Naa, sumiikkavit? Atuagassannguanniuna pisiniarama. Assiutitaarusulluarmi aamma immikkut soqutigisarilaarnikuugakkit. Uanga atuagalliutit Facebookilu avikkakkit. Soorliaas. Inuit massuaannaavissuat. Pisortanut soormi allagaqalaallaruni kisianni massuaruisaarusi kukkunersiueruisa tamaat qattukkakkit. Aattaallumi soorlu ajornartorsiutaaruttuusillunga. Tassami aamma massakkumut tiuvoq Facebooki qamittarlugu qaammatit. Kisiannimi aamma imaattuusigami taava. Facebook qiviaraanni. Allaanngilaq ajornartorsiutitsinni unammisugut. Ii, ja, kinami. Naa, sorlumma illisuluppit, sallap. Ila. Tuu, kisiannimi ajunngilaq. Kammalli aqagusussuit kulturnat, ila oqariarpara kulturhusimi. Tassami, uanga mobilia pisoqalilaalernikuugami. Tusassimut eqquiniaatissarpalaasiit immersuiartussuunga. Aamma tamussiussassaq taama mamartartorujuugami. Aa, tukkornerusunut aqqusaartuipallatta. Maani allataqqanngillat, sulipoqarneqanngilaq maani. Asuki, kaangiuteqarnerusunut. Taamaakku, nerisassarujaakkullaannikkut, rallit kaangiussuarnut ikkaartarput, tassami tamakkuusassivit. Ila. Bussi aamma akeqanngillat. Immaqami aamma ilaqutak pulaaginnaruk bussi akikinnerit. Tassami ilissi qinngutsinniikkas atorluarniaruk. Ila. Tamakku atorluartarlugit. Pulaaqattaassuup. Nuannisarsuasut alianaagaara. Facebookimut iseraluaruni immaqa tamarmik ajornartorsiutinissagaluarput. Ila. Massakkut ajornartorsiuteqanngilaq inuiaat taamaattarami ila. Tassuuna pikkorittorujuup qaasuttorujuup naapillugit soorlu ittoorpasiusattorsuup. Ila. Ajutigileraluaannaq paasittoq ajornartorsiutaannarnik allattarmineq. Aamma isuma kusanaq assersuutigiinnarlugu. Imerniartarfimmi ila arnarniarneq anguterniarnerlu imersimalluni eqaannarnerusarpoq. Qailuma. Imissaarlutik aamma tassunga saaginnaruni. Piapaarilerallutik nikillutik, qitillutik, imersimanatik, ajuutigisatik oqarfigisassagaluarlugit piapaari. Kuuna. Skål, pilluaqta, kasuutta. Qa, kulturileriiginnartoq uagut. Skål. Suna kulturerissagaluarpiuk? Suna kulturerisuuseri? Nalunngilaq. Kultur. Nuannaarneq killilersorneqassanngilaq. Nuannaarneq killilersorneqassanngilaq. Killeqaleriartua. Inuit tamarmiaqunarsiartua. Takuumi ila. Nuannaarneq killilersorneq taanna kulturerput. Nuannakkut friskierut. Aa, nuannaarneq. Tassami aamma killissatsinnik ilinniartinneqanngitsorsuugatta ila. Nuannarisoriniarluta pilissuit silaarussimalluta. Imaluunniit nuannarisoriniarluta pilissuit. Tassami. Illersortarlutigulu. Qanorluunniit quusuutallassimagaluarluta. Timmittuutallat, anartuutallassimagaluarluta. Imiastaaliuvoq, qanorrassuuvoq tassami. Ajortutut isigineqanngilarput. Tassami. Allattummi ajornaqaaq. Qanorluunniit maaniinnartulersimatigigaluaruit oqassuutit iteruit. Imigassarsiormana taamaatsikkaaqinga. Upum killiliinissannaluinnarlugu ilaa taamaattoqarpoq. Aamma una kasilumoortaja. Tassami eqqarsaatigerusaraakkinuku uanga. Maaneerusartuarsivisoq maani utaqqivinga. Aa, suu, utaqqinanni eqqarsalerpunga arraa. Oqaruma soorlu assut tallimanngorpassuaq, qaa nuannaartaa fiistertai. Nuannaarniarluta pileriarniarpileriartaa nuannaarneq-maliartua. Ila. Nakatarusi taavassuut kamassaqqaq. Qanorluunniit oqalussimatiginialuaraat kisiat utoqqatserluni. Tammala imigakorsuagut eqqaaniartigit 2 minutsit. Ukiorparujuunni imerluta oorerparujuit nungunnikuuagut. Immaqa massakkut portusuumik illoqaraluarpugut imigakorsuatta nalingat. Ila pikani portusuumik kikkut tamaasa takusinnaallugit. Taamatut eqqaaniartigit. Oorikorsuagut. Mobiilitaarsimasinnaagaluarpoq. Uaillu. Umiatsiaq. Paikaar. Naa issiaviakisuut. Aamma pulukkunngoraat mamakuit aassaqanupilu. Ai, ai, ai. Immaqa kukileritittartunngoorsimassagaluarpoq. Serlingak nuannerluinnarput. Suu. Sapaatip akunnerata tulliani takusaqarfigeqqikkumaarpagut. Arlaatigut ilisarsivillugu. Ja, tassa, tassani ila inuit Facebookimi takuinnarlutik nikallortarnerat taanna nikallujaattariaqaraluarpoq. Atuaannarluni nuffasertoqarsinnaanngilaq, atuaannarlunilu niaqorlilertoqarsinnaanani. Aap, tassami. Kaali Qujagisaq, Una allaqqussinnaanngitsutut misigisimavunga qaqilaassallugu ikinngussuit kammassuit. Jens Claus Lennert Kasik. Ja. Amerlasuut aamma nalunngilaat. Sisimiuni aamma sunniuteqarluartut ilagivaat. Ilinnut Kasik qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq tassa perorsaarpaanga, perorsaarlunga raatiup tungaatigut aammalumi ila inuk kisimiilluni isumasioqatigiinneq atorsinnaanngilarmi. Ilaqartariaqarpoq. Taava maqaasilera tassa isumasioqatissaminik qanorluunniit Sisimiut Saataalli matugallarmat attavigut kipinngivikkamik. Aap. Taavalu tusaataani Sisimiut Saataat ingerlanerani piniariarnerit, aalisariarnerit, eqalunniarnerit. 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 Eqalunnut pingasut pisaqarnerit. Taanna aamma oqaluttuassartaqaraluarpoq, tassa Sarfannguani eqalunniarneq. Ullut pingasut, eqalui pingasut. Umiatsiamillu kalitsilluta angerlarluta. Ila tassa qanorluunniit oqaluttuarissallugu itinerusumik naluara kisianni tassa ikinngussuaraara, kammassuara, taavalu ilaquttatut saaffigisinnaasarpara sutigut tamatigut sukkulluunniit. Suu. Pinngitsoorsinnaagunanngilagut marluulluta immitsinnut. Immaqa taama oqarsinnaavunga. Taali. Taava qujanaq Kasik. Qujanaq Kasik. Taava ilaasa taasarpaatigut Sisimiuni Qujagisaq Kasik. Marluugaangassi. Ja. Takuat. Marluugaangat. Qujagisaq Kasik. Ja. So, ilumoorami. Nå, Qujagisaq, Facebookimi allannikut tamakkersinnaanngilagut arlaqaalummat, taava kisianni isumaqarpunga sammeqqilaassagigut, ikunga sukisaarsaariannginnitsinni. Ja. Allattoqaqqinnikuummat tassa Dorthe Isaksen allannikuuvoq. Dortheeraq. Dortheeraq. Dorthea. Dorthea. Dorthea suu, taava. Dorthea allappoq. Illit pillutit. Inuk inuit tallimat nalingannik aallaamasinnaasoq ulapporissoq. Susoqarfiusuni ikiuttuarpoq. Arctic Circle Race-imi ilisarnaatit ilagilersimasaat. Qujagisaq, ilaa atuartuugallaratta naalannerpaavugut. Angissaatit illarnak. Illartoorpunga. Tassa Dorthea atuaqatiginikuuara folkeskolemi. Meeraqatiginikuuara. Folkeskole. Skole 2-mi. Skole 1-imi. Skole 1, takuuk. Minngortuummi atuarfiani. Aap. Ja, tassa første klasseminngaanniit 11. klassimut atuarnikuuvugut tassani. Aap. Taava aallaamalaartuinnaagatta. Aap. Naalattut. Taava kisianni malinnaavallaanngitsut. Soorlu. Joo. Ilinniartissuarput illaarujoorlugu, atuffassisoq ilaa illaarujoorlugu tunuani, nujai pinnguarujoorlugit imaluunniit assigiinngitsut. Joo. Tassa atuaqatigiilluta eqqartugassaqalussinnaagaluarpugut. Taavalu aamma aallaamasuinnapajaagatta. Aap. Allaat klasselæreritta taalliarinikuuaatigut taalla tallimanik versitalik. Suu. Assaquttamik aallaarsimaarneq lejrskolemi annakanniartarnerat assigiinngitsut. Aap. Tassa Katrine Rosing, Gideon Rosingilu. Aap. Ilinniartitsisorinikuuakka folkeskolemi. Dortheeqqapallagaat ilanngukkusuttorujussuuara Dorthea Jørgensen Onisimussen. Qanoruna taanna? Onisimussen. Onisimussen. Akkaarsu, soormaajuna Akkaarsumik taasilernikuugikkit. Taseralimmi ulapputtarallarattaa annuliullugu qungujussaarusullugu ulapiinnaq nerisassiortarallaratta pujortagummik akullugu. Inussiarnersuujuaannarnerit inuppalaarnerillu nuannertuaannartoq inussiarnersumik Dortheeraq. Ja, Atsassua. Atsassua, suleqatikut, aat. Ja, suleqatiginikuuara Taseraliup igaffiani. Aap. Taseraliup igaffiani igasutut aamma ikiortaanikuuvunga. Tassa, taava sorpassuit. Bøgerialiortarallaratta minutsit 10 qaangilaaginnarlugit bøgeri 17-it. Assa. Ajoraluanngilaq. Nerriviit puuttalersuisulerluni, siatsisulerluni, ataatsikkut inuit pingasut. Suliarineri. Tassani puiginaatsittarpara Mario Ittu, tassa, aap, ittoqatigivara aataqatiga. Aap. Ittu, aamma suleqatiginikuuvoq. Puiginaattarput tassani Taseralimmi. Taava Atsassua tassa uanga taaguusersuineq nuannarisuugakku. Tassami una Sisimiormioq. Aap, taava Atsassua, Atsassua taava qiviartarami. Akkaarsunngorpunga taamaalillunga. Aap. Tassa Atsassuanngornerani. Naatsukullamik una kingulliutilaarusuppara Naatsukullannguamik. Nukannguaq Filemonsen, ernguttat Ivaana ilagitillugu 10 minutsit iluanni qasseriarluni unkileertortarpaatit. Nå, hej, hej Ivaana. Ivaana ernutaraara 4-nik ukiulik angajullersatta pania. Minutsit 10 ingerlaneranni 100-riarluni unkileersinnaavaa. Assa, 100-riarluni. Ja, ajunnarpoq. aliikkutarisaratta marluulluta immitsinnut. Taava matematikkilleqqikkaanni 6 sekuntikkaarlugit. Suu, tassa onkeli, ja, onkeli, sumut-qiviaruni. Naalunga pisulersaavillunili onkeliortulerpaanga. Taava maannakkut kisianni illoqeqqani angajulliit najoqqutaralugit aataartorlunga ilupivaanga. Qujagisaq, najorsilaariarluta ingerlaqqittussanngulerpugut. Tassa sukisaarsaartussanngoratta. Ikunga ilageriaruma. Ja. Tassa torrallaalaartussaassaagut aamma uani. Ja. Taava. Taava. Sekundilersuut paarivara. Taava tassa inissaminiippoq. Una 0 kilometerimiippoq. 30 sekundit ingerlanerani tassa tamannguat. Sapinngisannguit tamaat atorlugu isorartunerpaaffissannut killinniarsarissaatit. Oqaruma unissaatit taava takussavarput. Ja. Qanoq isorartutiginersumik. Nakorsami oqaatigissavat kisianni nakorsami timersoqqusaanngilanga. Nakorsaq isiginnaarneq ajorpoq maqaasittoq. Atagumi. Piareeruit, aat. Aap. Tre, to, en, takanna. Ingerlarsuunnaat, naasukka. Tassa Sisimiut tarrerup. Assaqutteeqqaakkorpoq. 15 sekundit. Tassa eqalunniartarfissi saneqquppara. 10 sekundit. Qaa tamaat, Aasiaat piareersarniarit. 5 sekunder. Fire, tre, to, en. Tassalu. Assa. Uniarpoq. 430 meter. Isorartulaartukasiuk kammalaat. 430 meter. 430. Ajunngikasippoq. Anernilikkuulaarama. Imaattoq. Sprinteriusinnaagunaraluarputit Tour de Francertuni. Aap. Malissagaluarpara Arnannguaq. Arnannguaq. Tunuaniissagaluarpunga. Ila, Tununnguani. Silappaarissuusimavutit. Taava tassa uunga ingeriaruit. Uani imaappoq iporiarnerit qassiunersut kisissavagut sekundit 30 ingerlanerani. Qamani suleqatitta kisissavai. Taava oqaruma aallaannassaatit. Imatut ipuittariaqanngilatit kisianni ukua qasseriarlutit. Ja. Iporiarlutit tassa amunerit una. Nalunarumaanngilaq. Ajunngilaq? Ja. Piareerpugut. Oqaruma aat. Aap. Tre, to, en, takanna. Tassa. Assa, sukkangaaravit katagalerput. Suli 20 sekundit. Fem, fire, tre, to, en. Tassalu. Assa. Soorlu iffiortuugallarujaat naqittaanersuaq. Qasseriarpagooq. Qaartiliani ammalorsaanersuaq. Ammalorsaanersuaq. Assa. 55 iporiarsimavutit. 55 meterpoint. Tassa. Tassuuna killippugut. Massakkut 480, 485 meterpointeqqavutit. Kisianni allanngorsinnaavoq. Ja. Uunga arsaaqqani maanngaanniit qeqqanooriaqattaassaatit pingasoriarlutit. Qeqqaqqoorku 75 meterpointinik naleqarsinnaavoq. Taakkua pingasut qeqqaniippata ajornartoqanngilaq uppertunut ilaa. Tassa. Ja, tassa 7, 14, 21, 225 pointinnassinnaavutit uuma qaavatigut tassa. Piareeriaruit aat. Ja. Ajornarnerpaagunanngilaq tassa. Kisianni nalunalaarnartorujussuuvoq. Uuma titarnerup svenskit unnumma nalugunanngilaat håndboldertut. Una. Ja. Imaluunniit taartertartut. Taartertartulluunniit. Ajunngilaq, piareeruit tassa. Ja. Pingasoriaannassaatit. Tada. Pingasappoq. Uniorpoq. Ai, una. Takuuk. Ajunngilaq. Tassa una. Qaqortumiippoq. Qaqortumik isersimanerulaarpoq. Ja. Taava tassa Qaqortoq una silartoq una. 25 meterpoint. Taava tassa imaappoq. 5, 10. 510 point. Meterpoint. Ajunngilaq. Nulimi angineruvoq. Taava tassa tupinnanngilaq nakorsamit timersoqqusaannginnama. Ja. Kaali qujagisaq. 510 pointerputinngooq. Suu, ja, matematikkerniarsarisunga. Uffa ajornanngitsoq. Takuat illit tassa ukua taama katinneranni 510 meter pointinnapputit nummer to-nngoqallarlutillu. Aallakaatiteqqaarta Arnannguaq. Isumaqartungaatsiartumik aallartikkami. Ikunga immaqa uteqqilaariartaat. Tassalu. Nå. Naammassinnginnitsinni una appilaarusuppara kammalaat. Skål. Skål. Tassa ikinngutigiit Sisimiut. Sisimiormiut aamma ilisarnaatigisaasilaat. Qanoq misigisimavit kammalaat? Ai, anernilaarpunga. Anernilaarput. Meeraallungali anerniluttooreerama. Aap. Angusarissaartuarpallaaqigavit pissaqartippatsigit soorunami aamma. Ja. Aajuna savissat ukusartunnguaq. Aqqusaap ilisarnaataanik. Tassa. Laserimik imaattoq kiorneqarnikuuvoq. Aamma aajuna tiitorfik nilluiitsoq. Imerfigisatta assinga. Sisimiormiunit siullerpaatut taamaattoqalerputit. Qujan, qujanarujussuaq. Ila. Illit qujanarujussuaq tikeraalaarsinnaavat tassa aqqusaalaarsinnaavat maanga. 510 meter pointerputit ajunngikkallarpoq. Aap. Suu, nalunaarut maanga tullissaani tikeraartussatta aamma aqqusaartussatta. Qanoq ingerlajumaarnera. Qujagisaq. Tassa akunneq taama ingerlapallappoq. Ukua piffissaq kingullimininnguaq atorlugu immaqa unnummut Facebookimi allattut inuulluaqqusisut apeqquteqartullu sinnerlugit ikinnguterpassuatillu, asannitserpassuatillu sinnerlugit inuiaqatitsinnullu immaqa oqaaseqalaarusuttut nalunngilara takanna. Tassa nikallujaattariaqarpoq, nikallujaanneq. Taanna inuit anguniagaqaraangamik nikallujanermi. Nikallujaalluni anguniartariaqarpoq. Angutserlugu. Saperasi isumaqalerit. Aap, tassami. Taamangajak. Ila taanna aamma Lars Emil oqariaasia nuannarilluinnagara. Sunilluunniit allanngortitsiniarutta. Tassunga peqatigiiffimmut, suliniaqatigiiffimmulluunniit ilaasortanngorluta allanngortinniagarput siulersuisutut allanngortitsivoq. Imaluunniit partiiuppat inuiaqatigiinnut ila. Taava Inatsisartuni isorlik, politikerinngorlik, allanngortitsiniarnerlu aallullugu. Uparuartuinnarneq iluaqutaaginnanngilaq. Isiginnaartusi tamassi. Kaali Qujagisaq Olsen qutsiverujussuarparput. Qujanaq. Qatsinut qujanarujussuaq, ja, aqqusaalaarsinnaagavit. Qujanaq. Maa isiginnaartunut uanga oqaatigeqqaalaassavara. Nuummiikkuit aqagulu unnuk kulturisiorfik misigisaqarfigisinnaavat aamma maani KNR TV-mi. Aqagu ualikkut marlunninngaanniit tallimat tungaanut matu ammajumaarput, aallakaatitsivipput alakkarneqarsinnaavoq, illerup aallakaatitsivia Qanorooq aallakaatitsivillu atortut alakkarneqarsinnaapput, aqagu takussaagut. Unnummullu aallakaatitsinitsinni 17.17-imut SMS-ersimasuni makitaasut saqqummiutinnginneranni aamma kajumissaarutigeqqilaarusuppara. Facebookimi quppernerput atorluarneqarsinnaammat tassa Facebookimi quppernitsinnut allalluni videonnguanik qujanartunik nuannersunilluunniit nassiussisoqarsinnaammat. Atorluarisiuk eqqaamallugulu aamma aqqusaaq aajusaq knr.gl aamma nassiussiffigineqarsinnaammat. 30.000 kronit avillugit taakkua SMS-ertuni makitsissutiginikuuagut, makitaasullu massakkut taasussanngulerpagut. Unnuk manna 17.17-imut aqquit allallugu makitaasoq tassaavoq Naja Eliassen, Qaarsut, pilluarujussuarit, 15.000 kroninnapputit. 17.17-imullu aqqut allallugu SMS-ersimasuni makitaavoq. Nuumminngaanniit Regina Bjerregaard, illit aamma pilluarujussuarit, 15.000 kroninnapputit. Tassa pilluaritsi. Ilissilu SMS-ertuni tamanut, SMS-ertunullu tamanut qujavugut. Ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut 2 kroninik tapeeqataavusi. Tamaanga killinniartariaqalerpugut, sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqataaqqinniarisi. Tassani Agatha Carl Sandgren Ilulissaninngaanniit maanga aqqusaarumaarpoq. Akunneq naalluarisiuk, unnummullu qujanaq.